jino eo me ej kalōk mour in pālele ṇe. Im naan kein inaaj riiti ej naan ko jān Baibōḷ eo an Anij ilo jọteen in. Im Jeova Anij ear kōṃṃan bwe kiki mettoñ en buñ ioon ḷeo. Im ear kiki, im ear bōk juon di jān katin im pinej ijo kōn kanniōk. Eṃṃan ke aṃ roñjake? Eṃṃan ke aṃ roñjake? Im di eo Jeova Anij ear bōk jān ḷeo, ear kōṃṃan kōrā jāne im āñintok e ñan ippān ḷeo. Im ḷeo ear ba, Ein kiiō diin diō, im kanniōk in kanniōkū naaj likūt etan kōrā. Eñṇe, kwōj alijerḷọk kake. Okay. Bwe ear bōk e jān eṃṃaan. Kōn men in ḷeo enaaj likūt jemān im jinen, im eddek ṇa ippān lio pāleen, im erro naaj juon wōt kanniōk. Bok in Korint 13:10, okay? Ekwe, inaaj bar kōnono jejjo eoon ko me aorōk in pālele. Epesōs 5 jebta 33 eoon, ejja ilo naan kein an Anij ilo lōta ṇe an Paul ej ba, Ijoke koṃ otemjej barāinwōt jabdewōt iaami en iọkwe lio pāleen. Ej kōnnaan ñan kwe, iọkwe lio ṇe pāleeṃ, kwōn ba I love you. Im āinwōt e, wow. Im barāinwōt lio en mijak ḷeo pāleen. Kwōmijak ke ḷeo? Eḷap. Jenaaj kọkkūtkūt ad riit eoon ñan kōmiro bwe en eṃṃan amiro kōṃṃani men kaṇe. Eḷap. Eoon eo āliktata ṇe im inaaj itok kōn kalliṃur kein ñan ṃōko. Ilo Jenesis 2:18. Im Jeova Anij ear ba, Ejjab eṃṃan bwe armej eo en make iaan. Inaaj kōṃṃan rejetan. Eṃṃan ke amiro kalimjek ro? Eñṇe, eṃōj an Anij karōk e bwe en wōr ṃōttan. Im kiin, kōmiro ej itok kiiō ñan bukwi kalliṃur kein im ḷoor ta kalliṃur eo me kōmiro ar kōnono kake. Jab kalliṃur in kain eo me kalliṃur kiiō. Jepel etal im kalliṃur bar juon bar eklejia. Ejjab jiṃwe, ejjab ṃool. Amen ke? Okay. Ña ij kab lo an ṃōṇōṇō ej bọọt. Kōn an Piter, ḷeo juon, jemeḷọkḷọk im ba letok etaerro. Kōmiro jutak wōt jān. Emaroñ ke itok etaerro. Kiiō juon pepa. Etan likao in ḷaaj ilo naan, im etan kōrā in ḷaaj ilo naan. Ṃōkaj, kōkāāl bwe emootḷọk men kaṇ. Joḷọk aō bōd bwe juon ṇe lijabḷọk. Rej etaerro bwe en ṃōṃan aō call etaerro. Anij ej jino ippaṃ, Steve. Steve, kwōj kōṃṃan aṃ kalliṃur iṃaan mejān armej rein wōj, im eḷaptata iṃaan mejān Anij, bwe kwōnaaj kōjparok Belinda Anitak im kwōnaaj lale ilo iien eṃṃan, ilo iien nana, ilo iien jeraaṃṃan, im ilo iien jerata, ilo iien ājmour, im ilo iien nañinmej. Ṃae iien juon iamirro enaaj jako. Āindein aṃ ba im kalliṃur ke? Aet. Ekwe, jen lale an lie uwaak. Ḷe ear uwaak aet ak lie kiiō. Kōrā, ejjab lie, bwe āinwōt bar eddo naan in ak kōrā. Belinda Anita. Kwōj kōṃṃan aṃ kalliṃur iṃaan mejān armej rein wōj, im eḷaptata iṃaan mejān Anij, bwe kwōnaaj kōjparok Steve Ijota. Im kwōnaaj lale ilo iien eṃṃan. Lale nañinmej im rọọl im koko jāni. Ilo iien eṃṃan, im ilo iien nana. Ilo iien jeraaṃṃan, im ilo iien jerata. Ilo iien ājmour, im ilo iien nañinmej. Ṃae iien juon iamirro enaaj jako. Āindein aṃ ba im kalliṃur ke? Aetok. Ekar tōḷọk. Aeluk. Okay. Bar juon, inaaj bar riiti bar jejjo eoon ñan kōmiro. Ejjeḷọk ring, man. Ekwe ring boy lōñ. Ak ekwe. Letok juon naan etan. Ekwe, jibwi ṃokta men aō kōttar bwe ña jaar riit. Ij bar riit ñan erro. Bar riit ḷọk wōt pālele ṇa aerro. Ilo Gospel Mark, 10 jebta, 7 eoon, 8 kab 9 eoon. Jab lale riit, lale ña. Kōn men in, armej enaaj ilọk jān jemān im jinen, im enaaj eddek ñan lio pāleen. Im erro enaaj juon wōt kanniōk. Kōn men in, rejjab bar ruo, ak juon wōt kanniōk. Innām men eo Anij ear kakobaiki, armej rejjab kōjepeli. Amen. Aolep im jeḷā kadkadin ring. Koṃ jeḷā jekjekin ring. Ring ejjeḷọk jeṃḷọkin an doulul. Joñan doulul eo an, etal im bar itak. Eṃōj meḷeḷein, iọkwe ke aerro, ejjeḷọk jeṃḷọk eo. Wow. Amen. Im ejjab men in wōt ak gold. Kwōjeḷā ke ej itok ñan iien Jubilee im rej ba, 50 an iiō, rej ba, Golden Jubilee. Meḷeḷein bwe ekwōjarjar. Juon Jubilee eo ekwōjarjar, ekwe, pālele in aerro lukkuun ekwōjarjar. Lale gold eo ilo errabōlbōl, ak edoulul. Ain bwe skill in aetal in. Kōṇaan eṃṃan pād aerro ña ij. Ekwe, ña ij jar kōn ring e ṃokta. Kaṃṃoolol eok Anij kōn ring in. Āinwōt aṃ reitok im lo aō jepak ilo pein, jar im kajjitōk im lewōj im kajjitōk bwe kwōn kōjeraaṃṃan ring in. Ej kakōḷḷan aerro, kọkoṇ pād in aerro. Im ña ij jar kōn ring in an kōrā. Ilo an naaj eṃṃaan in kōḷaak ilo pein, en juon ring eo enaaj kōṃṃan bwe en wōr eñjake ko ilo mour in iọkwe ko aerro ñan doon. Ña ij jar bwe jeraaṃṃan in en pād ippān baaṃle in, eḷaptata kōrā in eo me ring in ej eḷḷaak ilo pein ilo jọteen. Āindein aō jar ilo etan Jisōs Kraist eo ej am Master. Koṃṃool. Amen. letok plastic ṇe, jab kapañ aṃ jerbal. Oktak ñan doon, kepaak doon, kalimjek mejān doon. Ekwe. Kōḷaak ṃōk ri ñe ṃokta. Ejjab pā ṇe, pein ko jān eok men ṇe. Eñṇe likūt ṇe ioḷap, eñṇe dāpij ṇe jān. Okay. Lale ṃōn jab wōtlọk ri ñe. Ejjab pā pā. Ban, ban. Rein ej lewōj im kōḷaak ilo pein. Kakōḷḷe iọkwe. Ej jeṃḷọk. Ejjeḷọk jeṃḷọk. Ña ij iọkwe eok. Inaaj pād ippaṃ. Inaaj pād ippaṃ. Jān rainin. Jān rainin. Im wōnṃaanḷọk. Im wōnṃaanḷọk. Ṃae iien. Ṃae iien. Juon iaan ruo. Juon iaan ruo. Enaaj jako. Enaaj jako. Ilo etan Jemān. Ilo etan Jemān. Im Nejin. Im Nejin. Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar. Amen. Pen ri ñe aṃ ḷe. Lukkuun alikkar an pen alikkar an ej ukōt eok. Ewōr juon kajin pālle ej ba, in the world no more. Nejjar. Kōn riiñ in ña ij jepak ilo peiū, ij aje waj ñan kwe Anij. Im kajjitōk bwe kwōn kōjeraaṃṃane, kōṃṃan bwe en maroñ pād ilo pein eṃṃaan in ilo an kōrā in kōḷaak. Ña ij jar bwe juon riiñ eo enaaj bōktok aenōṃṃan ñan erro im eḷaptata kakememej mour in pālele in aerro. Ilo aerro iọkwe doon, jibwe pein doon, im etal ilo karōk im pepe eo aṃ ñan baaṃle. Āindein ña ij jar ilo āt eo ekajoor tata etaṃ Ri-lọmọọr Jisōs Kraist. Koṃṃool. Amen. Pein ko eo. Likūt ioḷap. Eñṇe? Okay. Eḷap ṃae. Bōjaan kauwejeje ḷe. Steve. Steve Ijota. Steve Ijota. Riiñ in ej lewōj. Kauweje. Kakōḷḷe iọkwe aō ñan kwe. Kakōḷḷe iọkwe aō ñan kwe. Ejjeḷọk jeṃḷọk. Ejjeḷọk jeṃḷọk. Ña ij iọkwe eok. Ña ij iọkwe eok. Inaaj pād ippaṃ. Inaaj pād ippaṃ. Jān rainin. Jān rainin. Im wōnṃaanḷọk. Im wōnṃaanḷọk. Ṃae iien. Ṃae iien. Juon iaan ruo enaaj jako. Juon iaan ruo enaaj jako. Ilo etan Jemān. Ilo etan Jemān. Im Nejin. Im Nejin. Im Jetōb Kwōjarjar. Im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Amen. Jibwe pein doon, jab bwijin kōtḷọk pein doon, kwōn kajoor ḷọk bōjrak. Ilo Epesōs 5 jebta, ijoke koṃ otemjej barāinwōt jabdewōt iaami en iọkwe lio pāleen. Keememej naan in, iọkwe lio ṇe pāleen. Im āinwōt e, āinwōt aṃ iọkwe koṃ make. Im barāinwōt lio en mijak ḷeo pāleen. Amen. Jab ṃōṃ jejjel ṃōn uwaak. Epesōs 5:33 im jab riiti, ak kiiō Gospel Mak 10:11 ñan 12 eoon. Jouj im roñjake naan kein. Im eba ñan er, jabdewōt eo ejjeḷọk lio pāleen, im pāleik bar juon, Ej ḷōñ ṇae lio. Amen ke? Jabdewōt eo ej joḷọk lio pāleen im pālek bar juon, ej ḷōñ ṇae lio. Im eḷaññe kōrā ej joḷọk ḷeo pāleen im pālek bar juon, ej ḷōñ. Meḷeḷe in jerọwiwi ke? Ilo naan kein an Anij ej wōnṃaanḷọk wōt im continue ilo Malakai 2 kab 16 eoon ej ba, Irooj Anij in Israel ej ba, ilukkuun dike jepel. Idike ñe juon iaami ej lej ñan lio pāleen im joḷọke. Innām kajjojo iaami en kōjparok bwe en jab rupe kalliṃur eo an ñan lio pāleen. Amen. Ekwe, jān rainin im wōnṃaanḷọk, jenaaj etōṇake koṃro Mister and Missus Isuda. Husband and wife. Kōmiro pād ilo naan eo lovely though. Okay? Leḷọk kabbokbok ñan erro. Jete ej ṃōṇōṇō? Amen. Kwōn ba lovely though. Team eṇ an leddik in nejū. Bajjek. Chairman, kōmiro jia. Continue kiiō. O, joḷọk bōd, joḷọk bōd. Kōn aō excited kōn rainin aerro. Imaroñ ḷọk in jar erro. Eṃṃan, kajjitōk ippāerro ṃokta. Kōmiro kōṇaan ke ukeḷọk im bōk Jisōs Kraist bwe en amiro Ri-lọmọọr? Kōṇaan ke ukeḷọk? Ak kwe? Naan kōn naan kōrā eo. Eṃōj aerro ukeḷọk. Ak kōnke erro ej aikuj in ukeḷọk, ṃōj in aerro ṃare. Ijeḷā ke eṃōj aerro ukeḷọk. Amen. Ña iar itōn etal wōt ilo laajrak in ukeḷọk aerro. Ña iḷak keememej ke erro ej aikuj ukeḷọk, eñin bwe bar rọọltok. Erro ej aikuj bar ukeḷọk. Kōnke eṃōj aerro ṃare. Ekwe, ṇe kajjitōk rikaki ro. Tok. Jar ippān. Im kōrā in rikaki ro. Jouj im tok. Anij tok. Ba tok āliktata ṇe. Kōjeañ ej tok bwe kōjeañ jar ippāer. Im ñe ededeḷọk, ij jar pālele aerro im kōjeraaṃṃan erro. Kōrā in rikaki ro jet. Eñ jouj, kōrā in rikaki ro. Kōrā in rikaki Medina tok. Kōmiro tok. Jar ippān kōrā in. Ṃaanḷọk wōt jar. Ekwe, inaaj itok kiiō ñan aō jar im kōjeraaṃṃan mour in panel in aerro im inaaj kajjitōk bwe ren jillọk ijin.